Pamargin pemilu, inggihan presiden wiadin legislatif, mangda prasida nincapang karumaketan wangsa panegara. Parindikan punika kabaosang Bupati Jembrana Putu Arta, rikalaning nyoblos dina dibi ring Dusun Pangkung Dedari, Kecamatan Melaya, Jembrana. Sakadi puniki pamargin pencoblosan ring Kabupaten Jembrana. Antuk kedah agung krama nyantosang giliran sajeroning ngawigunayang hak suaraipun. Sakadi ring TPS 1 ring Banjar Pangkung Dedari, Kecamatan Melaya, Jembrana, genah Bupati Jembrana Putu Arta nglaksanayang pencoblosan. Bupati Jembrana Putu Arta maosang, rikalaning nglaksanayang demokrasi, pabinayan majanten ketah kawentenane, santukan nganutin ring pikayun suang-suang krama. Nanging risampune pencoblosan, krama Jembrana mangda mawali masikian. Bupati Arta taler ngelingang majeng samian krama Jembrana mangda nyarengin ngwantu saha nyokong pamucuk sane menang. Krama Jembrana kabuatang mangda setata ngutamayang karumaketan wangsa panegara saha sira ugi sane menang patut kasokong antuk samian angga. Yaitu boleh berbeda sesuai dengan aspirasi, tapi setelah pencoblosan kita harus bersatu dalam hal ini. Tidak ada lagi yang mengatakan bahwa ini milik A, ini milik B. Jadi kita bersama-sama untuk ikut membantu yang terpilih, yang mendapatkan aspirasi terbanyak, itulah yang harus kita dukung. Jangan lagi mendengarkan bisikan-bisikan atau apa yang kita namakan itu hoax yang tidak semestinya harus kita dengarkan bersama. Maka dari itu, sebagai warga negara Indonesia yang baik, jaga satuan dan persatuan. Siapapun nantinya terpilih, mari kita hormati dan mari kita dukung supaya Indonesia ini aman. Itulah harapan. Bupati Arta ngwewehin, pesta rakyat sane kamargiang ring galahe mangkin mangda prasida kaanggen galah sajeroning nincapang karumaketan pasemetonan, boya kaanggen galah nyobiang hoax wiadin parindikan kaon sane tiosan. Saking seselah tim liputan ring makudang-kudang TPS, pamargin pemilu warsa 2019 kakantenang mamargi antar. Anggara Tana, Bali TV.